Yn ein cynllun 5 mlynedd, rydyn ni wedi gosod 7 maes blaenoriaeth newydd, ac un o'r rhain ydy Gwynedd o Falgar. Bwriad hwn ydy cefnogi trigolion Gwynedd i fyw bywydau llawn a diogel yn eu cymunedau. Ymysg pethau eraill mae hyn yn golygu bod ni'n diogelu plant, pobl ifanc ac oedolion bregus, a'n bod yn darparu gwasanaethau gofal a chefnogaeth o safon uchel. Rydyn ni am sicrhau fod plant, pobl ifanc a'i teuluoedd yn byw bywydau hapus ac yn cyrraedd eu potensial o ran ei addysg, ei iechyd a'i lles. Ac ydyn ni hefyd am helpu trigolion Gwynedd i fyw'n annibynnol. Mwyn caniatáu ni wireddu'n uchelgais o gefnogi trigolion Gwynedd i fyw bywydau llawn a diogel yn eu cymunedau, mae ganddo ni 6 prosiect gwahanol. Rydyn ni am helpu pobl i allu byw'n annibynnol yn eu cymunedau, ac mae hyn yn cynnwys darparu gwasanaethau gofal cartre yn ogystal ag ehangu ein darpariaeth gofal dydd. Byddwn ni hefyd yn arwain ar gynllun gofalwyr sydd yn cefnogi'r gwaith amhrisiadwy mae gofalwyr di-dal yn ei wneud ar draws y sir efo oedolion a phlant. Mae ganddo ni brosiect i sicrhau fod gofal arbenigol o ansawdd ar gael i bobl y sir, a bu hyn yn cynnwys darpariaeth nyrsio a demensia. Mi fyddwn ni'n datblygu ein gwasanaethau iechyd meddwl ac yn gweithio ar y cyd efo'r bwrdd iechyd mwyn cyflawni'r hyn sy'n bwysig i oedolion Gwynedd. Mi fyddwn ni'n datblygu cynllun awtistiaeth mwyn gwella'n darpariaeth ar gyfer plant, pobl ifanc ac oedolion awtistig, a'i gwneud hi'n haws iddyn nhw a'i teuluoedd gael y gefnogaeth arbenigol sydd ei angen. Mae ganddo ni brosiect hefyd i wella profiadau plant sydd yng ngofal y cyngor ac efo anghenion dwys a chymleth. Ar hyn o bryd mae nifer yn gorfod gadael y sir mwyn cael y ddarpariaeth maen nhw ei angen. Ond ydyn ni am ddatblygu cartrefi ar gyfer grwpiau bychan o hyd at 2 o blant, fydd yn caniatáu iddyn nhw gael gofal yma yng Ngwynedd. Mae'n bwysig i ni hefyd ein bod yn cefnogi llesiant pobl y sir. Mae nifer yn ei chael ei anodd i ymdopi gyda heriau bywyd ac mae'r argyfwng costa byw wedi gwneud pethau'n anodd iawn i nifer. Mae yna rwydwaith eang yma yng Ngwynedd sy'n helpu ac yn cefnogi pobl i ymdopi. Ac fel rhan o'r prosiect yma, mi fyddwn ni yn gweithio i gryfhau'r gwaith hanfodol yma dros y blynyddoedd nesaf. Rydyn ni hefyd am weithio'n ataliol i gefnogi a diogelu unigolion yn lleol. Fel rhan o hyn, mi fyddwn ni'n cyfrannu at datblygiadau iechyd a gofal ym Mangor a Cyngor ac yn ehangu ein rhwydwaith o hybiau cymunedol ar gyfer unigolion ac anableddau dysgu. Mi fyddwn ni hefyd yn sicrhau fod Gwynedd yn sir oed gyfeillgar ac yn cyhoeddi'r rhaglen o weithgareddau a chyfleon i unigolion a gofalwyr ar draws y sir. Felly, mae yna lawer iawn o waith o'n blaenau ni. Cofiwch, cadwch olwg am fwy o wybodaeth a fideos am ein blaenoriaethau eraill fydd i'w gweld ar gyfryngau cymdeithasol y Cyngor.